Selamat pagi Bu, selamat pagi teman. Perkenalkan, nama saya Elizabeth Situmorang. Saya dari Prodi D3 Kebidanan tingkat 1A. Di sini saya akan mempraktikkan cara dalam etika batuk. Cara yang pertama, kita bisa menggunakan masker. Caranya seperti ini. Jika kita tidak memiliki masker, kita bisa menggunakan tisu. Caranya seperti ini. Jika kita selesai batuk, kita harus membuang tisu ini ke dalam tempat sampah. Jika kita tidak memiliki masker dan tisu, kita bisa menggunakan lengan baju bagian dalam. Caranya seperti ini. Setelah kita batuk, kita harus mencuci tangan kita dengan air mengalir dan sabun supaya tangan kita tidak terjangkiti oleh virus-virus yang jahat. Sekian dari praktik saya tentang etika batuk. Selamat pagi Bu, selamat pagi teman. Terima kasih Bu, terima kasih teman.